Assalamu alaikum. Aijja 5 tarík Jun 2025, bicíbbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Amerikar sorkare Borma só 12wán decóre Amerikat gola bondó gorí diyé de zana giyé. Arkanot Mog bagir andarot asé de Mrebung tounor mazé ócore mu ókkole thókken zalla becá-becí thiañ lodde zana giyé. Cókto ete Puna cóngor mazé becá-becí meleriya biyaram loi manúic zon hoctho fadde zana giyé. Militari sorkare Junor 1 tarík óite 30 tarík foijjonto hámla bondó rakíbo hoileyó Arkanot becá-becí larái gorédde zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiye de óile cenelore sabskraib goríyore hóbor gán céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Giyói de hailla 4 tarík Jun 2025ot Borma só 12wán decóre Amerikar tamada Donald Trumpe decót gola bondó gorí diyé de zana. Íin óilde biza thík moto no lagon ar biza thík goríbor dui decór somporke bála gorí no gorón, attú attáka ókkol thík moto sáikse no gorón, héndilla cisbis ókkol thík moto sáikse no gorónor karone Amerika decót gola bondó gorí diyé de yián zanaiyé. Mog bagir andare asé de Mrebung tounor mazé ócore mu ókkole ekkán thókken za loito gile 10,000or uore thiañ magedde, hétolla pablik ókkol ek zagattún arek zaga zaite hoctho fadde zanaiyé. Arkanot cókto edde Puna cóngor mazé 300or uore meleriya biyaraimma faiyóre tin zon meleriya biyaraimma mara giyé de zana giyé. Ehónor cómoi Arkanor mazé Mog bagi militari larái ónor fore manúic ókkol ek zagattún arek zagat zaiyóre assóro loiyé de héçe thík moto humanitarian support ókkol no fonor karone manúic zonore mucáye hoñriyóre meleriya biyaram loi becá-becí manúic ókkol hoctho fadde zanaiyé. Militari sorkare Junor 1 tarík óite 30 tarík foijjonto larái gorá bondó rakíbo hoileyó kissú tuakka no goríyore Arkanot zaga bozaga pling loi héndilla drone loi hámla gorédde zana giyé. Hás gorí Cókpru tounor mazé becá-becí hámla gorédde zanaiyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor gán céar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.